Udah, salaman, salaman. Pelukan, pelukan. Pelukan. Hihi, pelukan. Nah, jangan berantem ya. Iya.